Wel, bore da a chroeso I chi ar gyfer y wers fyw yma. Mae'n fore oer braf yn hyn yng Nghaerfyrddin. Gobeithio bod y tywydd yn digon braf I chi hefyd, ble bynnag I chi yn ymuno gyda fi o bore yma. Croeso te ar gyfer y sesiwn fyw yma. Mae'n ddiwrnod cenedlaethol barddoniaeth heddi. A yng Nghymru fan hyn wrth gwrs, I ni'n enwog am yn beirdd a'n barddoniaeth. Felly, yn ein sesiwn I heddi, ni'n mynd I fod yn dathlu barddoniaeth, ni'n mynd I fod yn dysgu chydig o sgiliau digidol I wneud â barddoniaeth, a falle creu rhyw fath o farddoniaeth syml yn hynny hefyd. Nawr, I weld beth ni'n mynd I fod yn wneud ac I gael gafel ar y testyn ar gyfer yr weithgaredd gyntaf, bydd angen bod chi yn mynd i'r dudalen heriau sy'n sgrolio ar waelod y sgrîn nawr. Ac chi fynd I hwnna wrth fynd I bit.ly/express bardd 24. Iawn, felly agorwch hwnna lan drws nesaf felly i'ch tudalen Adobe Express. Nawr, os nag I chi wedi ymuno gyda ni eisoes ar un o'r sesiynau yma, wel, mae yna chydig o reolau. Wel, y gyntaf, cyn bod fi'n gweud unrhyw beth, wedwch helo. Mae wastad yn hyfryd pan ni'n cael ysgolion yn dweud helo. Felly, athrawon, rhowch wybod pwy sy'n ymuno gyda ni naill ai ar y sylwadau ar YouTube, neu sylwadau ar y streamiad, os ych chi'n gwylio fanna, neu hyd yn oed os ych chi moyn e-bostio fi ar cyfeiriad e-bost Adobe, nid yr un ysgol digidol, achos sa'n chi gweld hwnna ar hyn o bryd, ond os newch chi e-bostio fi ar cyfeiriad e-bost meredudd@adobe.com, yna allai ddarllen mas eich siwmais chi o fyna hefyd. Nawr, beth yw'r reolau yma te? Wel, yn gynta, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym I chi, cofiwch eich bod chi'n gallu oedi, allwch chi oedi'r fideo, allwch chi wasgu pause ar y fideo, ac yna cario ymlaen pan mae'n siwto chi. Hefyd, ar ddiwedd y sesiwn, bydd rheina o'n chi sydd wedi cofrestru athrawon yn derbyn dolen I dystysgrif I bawb yn y dosbarth sydd wedi cymryd rhan bore yma. Felly, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru mwyn cael y dystysgrif na. Fi wedi colli y llygodau nawr, ble mae hi, hi fan hyn. Newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer hwnna. Allwch chi cofrestru dyma ni gan fynd I arweinwyr.express.cymru. Iawn. A wedyn, y trydydd reol yw, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru hefyd mwyn cael gwybodaeth ar sut I hawlio parti pizza. Nawr, ni'n mynd I fod yn cynnal sesiynau arbennig drwy gydol y flwyddyn sy'n mynd I allu hogi chi I weithio tuag at parti pizza. Yn fras, mwyn hawlio parti pizza, bydd angen bod chi yn dilyn gweithgareddau, sy'n rhaid bod e'n cael ei wneud yn fyw, ond bydd angen bod chi yn dilyn gweithgareddau gyda naill ai pawb o flwyddyn 3 I fyny yn yr ysgol, neu cant o blant, pyn un sy'n rwyddau I chi. Felly, os ych chi mewn ysgol yn llai, felly pawb o flwyddyn 3 I fyny, neu os ych chi mewn ysgol yn fwy, felly bod e'n haws I chi I gael cant o blant I gymryd rhan. A wedyn bydd na ffurflen arbennig I gasglu gwybodaeth am hynny mwyn I chi ennill 3 o reina, a gewch chi parti pizza a hefyd gwobr ysgol gyfan I roi ar y wal y bwys drws ffrant yr ysgol yn gweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Right, cyffroes iawn. Nawr te, dewch I ni gael bwrw mlaen te gyda gweithgareddau heddi. I wneud hynny, fi'n mynd I neidio draw nawr i'r dudalen heriau. Fel ych chi weld, mae'r cyfeiriad na'n sgrolio ar waelod y sgrin a fe na I adael hwnna lan trwy gydol y wers rhag ofn bod eisiau fe yno chi. Right, dyma'r dudalen heriau heddi te. Fel dwedais I, bit.ly/express bardd 24. Dyna'r cyfeiriad I agor dudalen yma. Neu, os oes dyfais a chamra gyda chi, allwch chi I ddefnyddio camera eich dyfais a sganio'r cod QR a ddaw hwnna a chi i'r un dudalen yma I fi arno fan hyn. Nawr, right, beth ni'n mynd I fod yn gwneud heddi felly? Wel, dewch I ni gael golwg, sgrolio ni lawr, a'n gynta, I ni'n mynd I fod yn creu fideo barddoniaeth. I ni'n mynd I greu fideo ar gyfer y gerdd Y Sbectol Hyd gan Meredudd Jones. Meredudd Jones, wrth gwrs yw ein prifardd ni ar hyn o bryd, ein prifardd a hefyd ein archdderwydd wrth gwrs, ein archdderwydd, yn anghofio yn herminoleg fan hyn. Meredudd Jones y prifardd a'r archdderwydd
wedi ysgrifennu'r gerdd hyfryd yma am y sbectol hyd, a ni'n mynd i fod yn gosod y gerdd yma i fideo, cerddoriaeth, a hefyd hyd yn oed os ych chi eisiau allwn ni drosleisio y gerdd. Nawr, mae'r gerdd yn weddol hir yn dweud, felly falle ar gyfer y sesiwn yma bore yma, newn ni wneud falle tuau hanner hi, a wedyn, os ych chi moyn cario ymlaen gyda hwnna a gwneud y cwbl lot, yna allwn ni wneud hynny. Iawn? Ond, chymod, mae yna fan fan hyn, hanner ffordd trwyddo, ro bar o specs dychymig am dy drwyn. Mwna i weld yn fan bach eitha taclus i ni orffen, felly ar yn sesiwn fyw. Ond gen i weld rhywun amser yn mynd. Os oes digon amser, gariwn ni mlaen a wneud y cwbl i gyd. Right, be ni'n mynd i fod yn neud wedyn yn yr ail weithgaredd yw ni'n mynd i fod yn creu haiku hoff rif. A fi wedi creu un fan hyn, fel enghraifft i chi. Nawr, mae da ni gyd ein hoff rif, nag oes e? Sa'n quite yn siŵr pam, ond mae'n ffaith bod pawb a'i hoff rif. Felly, allwch chi ddechrau meddwl nawr am eich hoff rif chi, achos i ni'n mynd i fod yn creu haiku am eich hoff rif gan ddweud beth, pam mae'r rif na'n bwysig i chi, a dilyn reolau haiku i greu yr gerdd. Right, iawn, dewch ni gael neidio mewn te i'r weithgaredd gyntaf, sef y fideo barddoniaeth. Nawr te, mae Express gyda fi ar agor fan hyn, dyma ni ar dudalen cartref Express. A dwi yn mynd i glicio ar y deilsen y fawr oren yma sy'n dweud, wow. Dal, so, Jones. Mae eisiau newid Express draw i fod yn Gymraeg yna i gynta, nes e? Right, i newid Express i fod yn Gymraeg, dwi'n clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, drws nesaf i'r gloch. Hwna fan'na, mwynco. Clicio ar yr avatar a dwi'n dewis settings. A fan hyn wedyn, ble mae'n dweud language ar y top, allai glicio ar y gwimplen a dewis Cymraeg. Right, nawr te. Mae hwnna di wneud, cael ffenest gosodiadau, mae Express yn ailwytho'n sydyn, a nawr, dyma ni, i ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Right, beth fi'n ei wneud? Wel, dwi'n creu fideo. Felly, i greu fideo, dwi'n mynd i glicio ar y deilsen fawr oren sy'n dweud yn Gymraeg, creu fideo. Clic ar hwnna. A mewn ni agor y golygydd ar Express i fi. Reit te. Beth yw fi'n ei wneud nesaf? Wel, i fi'n mynd i enwi y prosiect lan fan hyn. Iawn? Felly, enw'r gerdd yw y sbectol hyd. Iawn? Felly, dwi'n mynd i glicio lan fan hyn ble mae'n dweud heb deitl a cael gwared ar y rwtsh ma i gyd. A dwi'n mynd i alw hwn yn fideo y sbectol hyd. Fideo y sbectol hyd. Dyna ni. Iawn, wedi enwi y prosiect a i fi'n barod i fynd. Right, dewch i ni gael teitl y gerdd a enw'r bardd ar yr olygfa gyntaf. Right. Ond cyn hynny, beth ni moyn fel cefndir i'r olygfa gyntaf? Wel, licen ni gael... ydw i wedi rewi? Fi'n ôl. Licen ni gael llun o sbectol, felly. Ia? Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r cyfryngau ar yr ochr chwith. Cyfryngau. A o dan lluniau ar y top, dwi'n mynd i chwilio am... dim ffotos yw lluniau. Dwi'n mynd i chwilio am glasses. Hyfryd. Right. Llwyth o wahanol ddewisiadau. Dwi'n hoffi'r un yma le dwi'n gweld yr cefn gwlad trwy'r sbectol. Dwi'n rhoi deilyw yma hefyd. A mae hwn yn un da achos mae'n gadael lle i fi roi testyn ar ei ochr e. Lle i fi roi'r ysgrifen drws nesaf fe. Felly, chwiliwch am ddelwedd. Mae'r einna'n edrych yn cool, nag nhw. Ie, dwi'n mynd i ddod mewn â hwnna, dwi'n meddwl. Felly, dewyswch ddelwedd i chi yn hoffi ar gyfer y teitl y sbectol hyd. Felly, dwi'n hoffi hwnna. Clicio arno fe. Nawr, licen i hwn i lenwi y dudalen. Dwi ddim yn moyn gweld y darnau gwyn yma o'r dudalen o amgylch y lle. Felly, allai glicio ar y botwm sy'n dweud gosod fel cefndir y dudalen. Gosod fel cefndir y dudalen. A mwyn am ni, bwsh, lenwi'r dudalen i fi.
Iawn. A nesaf wedyn dwi'n mynd i ysgrifennu testyn fan hyn, y teitl y sbectol hyd gan Meredudd Hopwood. Nawr, os ydw i'n mynd yn gyflym, pidwch yn phoeni, fi'n mynd i fod yn neud yr iPad nawr a neud y cwbl eto o'r dechrau'n deg. Felly cyfle i chi i weithio ar eich gwaith chi tra bod fi'n neud e eto. Reit, nawr te, testyn ar yr ochr chwith. Iawn. Ac wedyn ychwanegwch eich testyn ar y top. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn y sbectol hyd. Iawn. Nawr, mae hwnna'n edrych yn gred, ond dwi ddim yn hoff iawn o'r ffont yna, rhaid dweud, o'r ffont ychydig yn ddiflas, felly beth am i fi i glicio ar y ffontiau argymhellir a gweld y cyfan. A Adobe Express yn rhoi unrhyw syniadau, rhywbeth sy'n edrych felly yn hudolus, neu yn ddireidus felly. Dewch i ni gael gweld. Mae hwnna'n ffont neis, fi'n licio hwnna. Ydy, delfrydol. Dwli ar hwnna, gret. Felly mewn ar y ffont, un o'r ffont na yw rock and roll. Fi'n i gofio hwnna, neud nodyn o hwnna. Nawr, beth am liw yr testyn yma? Beth am liw y testyn? Ni wedi cael rhywun yn gweud siwmai. Nawr te. Alex Williams, Mr Williams. Bore da. O ddosbarth pwyll yn Ysgol Gymraeg Ystylefera gyda Mr Alex Williams. Nawr te, dosbarth pwyll. Garwch i fi wedi beth ydych chi. Fi'n gwybod bod fi'n edrych yn berson ifanc, ond nes i ddysgu Mr Williams pan oedd e nôl ym mlwyddyn 7, chi'n gwybod. Pan oedd e ym mlwyddyn 7, o'n i'n dysgu Mr Williams, fi oedd i athro cerddoriaeth e. A sgwlwch ar ei seis e, mae fel cawr i gymaru a fi nawr. Pwy mor dal i chi, Mr Williams? Chi'n rhyw 6 trodfedd, 2 modfedd, siwr fod, a fwy. Ond fi'n cofio Mr Williams fel disgybl blwyddyn 7 yn y nosbarth gerddoriaeth i. Wel, diolch i ti, Mr Williams, yn ddod yn y nosbarth i yng Gwers i unwaith to. A croeso mawr i chi, ffrindiau o ddosbarth pwyll. Right, de. Ar fi di'r embarrass o Mr Williams o'n arall. Sorry ti, Alex. Right. Right, dyma enw'r y gerdd y sbectol hyd. Nawr te, dewch i ni gael felly roi amlinell o amgylch y test yna. Lle lusgo'r trwch amlinell i fyny. Beth am lliw'r amlinell? Na i glicio fan hyn ar amlinell. Felly na i roi amlinell wen. Ia, mae hwnna'n gweithio neis, yn dweud. Gred. A nawr, ar gyfer gan Meredudd Hopwood, dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Dwi'n mynd i ddyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. Lawr i'r gwaelod o dan y sbectol. Nawr, falle bod chi a sbectol ar yr ochr, felly chi'n mynd i roi'ch testyn ar yr ochr draw, falle bod chi fwlch mawr ar y top i'r gwaelod, felly chi'ch chi roi'r teitl a enw'r bardd gyda'i gilydd. Dibynnu beth sy'n gweithio orau chi. I fi, mae bwlch ar y top, bwlch ar y gwaelod, felly mae'n neud synwyr bod fi'n rhannu'r testyn yn ddwy. Right, gewch chi fi gael newid y testyn yma te i ddweud gan Meredudd Hopwood. Gan Meredudd Hopwood. Dyna ni. Dyna ni. A gwn ni gael lawr a maint y testyn. Jyst defnyddio'r dolenni cornel yma i ailfeintio y testyn. Ie, gwych. Le mae'r canol fyna. Na fe. Wel, mae'r sleid gyntaf yna yn edrych yn hyfryd. Fi'n hapus o hwnna. Right, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr, yn wneud yr un peth eto. Felly cymrwch i'ch amser nawr i ddewis eich ffont a'ch lliwiau a'r ddelwedd wrth gwrs tra bod fi'n wneud yr un peth ar yr iPad. Right e. iPad ar y sgrin, os gwelwch yn dda. Dyma fe. Dyma'r iPad. Right, dyma'r dalen heriau. Sy'n eisiau hwnnw fi right nawr. Switch o draw i app Adobe Express. Iawn te. I fi yn clicio ar creu fideo, y deilsen oren. A i fi, dyma fe'n llwytho, gret, nawr te. Mynd i chwilio yn y cyfryngau ar ochr chwith, tap ar y cyfryngau, lan ar y top, lluniau, a dwi'n chwilio mewn hyn am glasses. Glasses. Dyna'r bysellfwrdd i fi de, please. Diolch yn fawr. Right, glasses. A chwilio. Gret. A na i fynd am bar gwahanol tro yma. Parai a fi am.
O, mae hwnna'n un gred, achos mae lle ar y wal. Mae hi'n pipo'r o'n ochr y wal, a mae lle ar y wal fyna i fi i roi'r testyn. Felly mae hwnna'n mynd i weithio'n gred. Right, gyda hwn wedi ddewis, dwi'n mynd i tapio nawr ar y chwith le mae'n dweud fan hyn, gosod fel cefndir y dudalen. Gosod fel cefndir y dudalen, mae hwnna'n llenwi'r dudalen lan i fi. Gred. Testyn nesaf de. Tap ar testyn. Ychwanegwch eich testyn, y botwm o'r glas ar y top. Y sbectol. Hyd. Na ni. Gret. Nawr, cynyddu maint y ffont. Dwi ddim yn hoff iawn o'r ffont yna. Dewch i fi gael mynd i gweld y cyfan eto. I weld os wneith e roi rhywbeth gwych eto i fi, achos nath e jobyn arbennig tro diwetha, na ddewe, gyda'r ffont rock and roll. A beth e licor un yma fan hyn, hanner ffordd lawr. Os yna un arall. Licor un cyrliog na. A fi licio hwn mynd. Beth yw enw'r ffont na? Ni'n nodyn nhw'na. Mamelon. Right, fi licio mamelon. A chi gweld, mae mwy o ffontiau yn heili mamelon hefyd. Right, ni'n drial hwn de. Regular. Iawn de. Dyna ni'r teitl, y sbectol hyd. Trwch amlinell i fyny. Pa liw gaf i fel amlinell fan hyn? O beth am lliw y wal tu ôl i'r person felly? Felly na i dapio ar amlinell. A chi'n gweld ar y ffenest sy'n dod mas, mae yna pipet eyedropper maen nhw'n gael fe ar y top fan hyn. Drws nesau'r gair amlinell. Pipet. A nawr allai lusgo'r cylch yma i'r lliw hifen yma. A dyna ni, mae wedi gosod lliw na nawr fel lliw'r amlinell. A mae hwnna'n clymu'r dyluniad at ei gilydd yn dweud. Right, gred. Dyblygu hwnna'n at ar gyfer enw'r bardd. 3 dot. Dyblygu. Lawr yn ni. A newid y testyn i ddweud. Gan Meredudd Hopwood. Iawn. Nawr, mae wedi gwthio fe i 2 linell. Dwi'n meddwl bod fi moyn hwnna felly ar 1 linell. Felly na ni lleihau. Falle bod y sbectol hyd yn mynd i weithio neis ar 2 linell. Wedi hwnna'n gweithio neis, yn dweud? Ie, gret. Iawn. Felly dyna'r olygfa gyntaf, sleid gyntaf na wedi wneud ar gyfer yr iPad. A chi gweld, mae'r 2 ddyluniad, beth da fi ar yr iPad a beth sydd da fi ar y porwr yn hollol wahanol, dyn nhw. Wedi cael ei dylanwadu gan y ffontiau fi'n defnyddio, lliwiau'r delweddau sy'n na, ble mae'r bylchau i fi gael llenwi gyda thestyn ac yn y blaen. Right, nôl i'r porwr te, i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Iawn. Right. Sgwyddo'n chwi. Anwyd o fi. Right. Mae eisiau ni de i ddechrau gyda ein cwpled cyntaf, sef pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd a'r nos a'r goll tu ôl i ddrws y dydd. Felly mae hwnna'n dweud, yn y linell gyntaf na'r haul yn cwato'r ser. Felly pan mae'r haul yn gwenu, wrth gwrs, dyn ni ddim yn gweld y ser. Felly mae hwn yn sôn, mae'r 2 linell gyntaf, a'r cwpled cyntaf yn sôn am yr awyr yn y dydd, yn dweud? Iawn, yr awyr yn y dydd. Felly dwi'n mynd i gopio'r test yna, dwi wedi llusgo dros fe, Ctrl C i wneud copi, Ctrl C i wneud copi, a draw i Express. Right, dewch i ni gael ychwanegu golygfa, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn, fan hyn, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n glido hwnna mewn, Ctrl V, dyna ni, pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd a'r nos a'r goll tu ôl i ddrws y dydd. Dwi'n meddwl bod eisiau'r bwlch ychwanegol yma. Na, dwi wedi gysgu backspace fan hyn i ddileu y bwlch nawr da fi. Right. Wel, beth dwi eisiau gweld tra bod fi'n sôn am hwn? Wel, dwi'n meddwl mai tywydd braf yn dyfe. Byddai'n gweithio'n dda fel rhyw gefndir i hwn. Felly, a i mynd i'r cyfryngau, i'r lluniau eto,
A na i chwilio am sunshine, felly, sunshine. Beth ar... Trio to. So'r bysech ffwrdd yn moyn bihafio nawr. Right, mae hwn yn digwydd weithiau i fi ar cyfriadur. Os nag wy'n gallu teipio, just ail-lwythwch Express, clicio ar y botwm ail-lwytho ar eich porwr fan hyn. Os nag chi'n gallu teipio, siŵr bod e'n gweithio'n iawn i chi. Ond gyda fi fan nawr, oedd e ddim yn fodlon i fi deipio. Felly, dych chi gael trio to, cyfryngau, lluniau, chwilio. Ie, gweithio nawr. Sunshine. Iawn. Hyfryd. Hyfryd. Le unrhyw un o'r rhain yn gweithio'n wych. Unrhyw un ohonyn nhw. Dwi'n meddwl lai am hwn. Dyna ni. Hyfryd. Nawr, licen ni hwnna i fod yn gefndir i'r dudalen fel yn yr olygfa gyntaf. Felly dwi'n mynd i glicio ar gosod fel cefndir y dudalen fyna. Dyna fe. Nawr, ble mae'r lle gorau i fi roi'r testyn? Lawr y gwaelod, lan y top, sa'n siŵr. Ond beth fi yn gwybod sy'n angen wneud, fi'n credu bod angen amlinell arna i helpu fi i weld y testyn yma'n gliriach. Felly dwi'n mynd i lusgo'r trwch amlinell i fyny. Newid yr lliw felly i fod yn wyn. Nawr, mae hwnna'n help enfawr yn dweud. Ond hefyd, allech chi arbrofi gyda cyfnewid y lliw y llenwad a'r amlinell, gan glicio'r y botwm yma fan hyn. Chi'n gweld bod hwnna'n cyfnewid yn trwco'r du a'r gwyn o amgylch. P'un un sy'n gweithio o'r... Dwi'n meddwl mae hwn... mae'n eitha agos. Dwi'n meddwl mae hwnna sy'n gweithio o'r Just. Dyna ni. Dyna'r ail olygfa wedi wneud. Right. A'i draw i'r olygfa nesaf na te, ar y porwr, a wedyn felly a'i nôl i'r iPad i wneud y ddwy na gyda'i gilydd. Right, felly mae angen golygfa newydd yna ar gyfer yr cwplau nesaf. Felly yr un peth, cofiwch lawr ar waelod eich sgrin, mae botwm da chi'n dweud ychwanegu golygfa. Neu ar yr iPad, botwm a just arwydd plus yna fe. Clic ar hwnna, dyma'r olygfa newydd. Right, beth yw'r cwplau nesaf te? Pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd a'r machlyd fel y wawr a'r orwel cudd. Right. Oedden ni moyn sôn am y lleiad fan hyn. Y ffaith bod y lleiad yr ochr arall y byd, tra bod e'n ddydd gyda ni. Y machlyd fel y wawr a'r orwel cudd. Mae'n meddwl bod machlyd i rywun, yr machlyd wrth gwrs pan mae'r hael yn mynd lawr, yw'r wawr yn rhywle arall yn y byd. Felly falle bod ni moyn dangos y ffaith bod y lleiad yn mynd o amgylch y byd, neu bod y byd yn mynd o amgylch yr hael. Felly falle bydde fe'n gret i weld hwn o'r gofod, falle. Beth os na i chwilio yn y lluniau am mŵn? OK, right, dyma ni. Felly, mae dyn ni'r lleiad fan hyn. Nawr, fi'n gwybod mae'r gerdd yn sôn am y ffaith bod y lle ar yr ochr arall y byd. Felly, bydden ni ddim yn gweld ble i ni reit nawr. Ond chymod, gan bod ni'n sôn am y lleiad, felly bod hwnna yn syniad da. Mae hwn yn un hyfryd sgwlwch. Mae machlyd dyn ni fan hyn. Machlyd yr hael yn mynd mlaen fan hyn. A mae'r lleiad dyn ni fan hyn. Allech chi chwilio felly am sunset mewn fan hyn. Sunset. I gael machlyd. Llun hyfryd o'r machlyd. Neu dawn yw'r wawr. Ie, mae rhain yn hyfryd, nyn nhw. Lot o ddylweddau da fan hyn. Beth os dwi'n gweud dawn a mŵn? Achos weithiau i ni'n gweld yr lleiad yn y bore, yn y gynnu. Waw. Right. Waw. Mae yna ddewis hyfryd fan hyn, ond oes e? Dewis hyfryd. A dwi'n mynd i fynd am yr un cyntaf ma fan hyn, dwlu ar y llun na. Right, lliwiau yna'n anhygoel. Right, dyma fe. Wel, yr un peth nawr, dwi eisiau hwn i fod yn gefndir i'r dudalen. Felly dwi'n mynd i glicio gosod fel cefndir y dudalen. Mae hwnna wedi llenwi'r dudalen. Right, de. Beth nesaf? Wel, testyn, wrth gwrs. Felly, dewch chi'n ei gael ychwanegu testyn. Clicio testyn, ychwanegwch eich testyn. Right, mae eisiau i fi i gopio'r testyn yma pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd a'r machlyd fel y wawr ar orwel cudd. Copi.
Iawn, a glido hwnna mewn. Right, os angen ffont gwahanol, falle bod e. Falle bydde ffont wahanol yn neis. Dwi'n mynd i gadw'r bwlch y tro ma, falle, rhwng y ddwy linell. Dwi'n lan y maint y testyn. Dyna ni, llenwi'r dudalen mewn ffordd wahanol. Right, ffontiau, wel, dewch ni gael gweld y ffontiau ar gymhellir fan hyn. Rhywbeth falle sy'n ala fi feddwl am oerni y nos, neu'r ser, neu'r lleuad. Rhywbeth sydd yn neidio mas fel ffont da ar gyfer hwn. Hwn, falle. Ie, fi yn licio hwnna. O, mi eisiau fi ail feintio bethau. Dyna ni. Hyfryd. Right. Nawr, chi'n bod y lliwiau oren yma fan hyn a'r glas fan hyn. Maen nhw'n liwiau mor hyfryd. Dwi'n meddwl dylwn ni ddefnyddio nhw rhyw ffordd yn y testyn. Dewch chi gyda gael newid yr lliw y testyn i fod yn liw y lleuad. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y llenwad fan hyn. Llenwi. A wedyn dewis y pipet. A dwi'n mynd i fynd am yr llwyd golau yma sydd ar y lleuad. Na ni, a dyna'r lliw na wedi osod ar y testyn. A beth am yr amlinell te, na ddod lan ar amlinell, a beth am yr osod yr amlinell i'r gwyrddlas tywyll yma sydd yn yr awyr lan fan hyn. Ie, mae hwnna'n gweithio neis. Ne, allan ni fynd am yr oren sydd lawr fan hyn. Ne, allan ni fynd am yr cysgodion ar y lleuad. Dwi'n meddwl mae'r glas yma fan hyn sy'n gweithio orau. Ie. Iawn. O, fi'n hapus dyr olygfa na. Mae hwnna wedi troi mas yn neis iawn. Felly, dyna ni de. Dyna ein teitl. A wedyn yr cwplau cynta a'r ail un. Right. Dewch i ni gael meddwl nawr te am ein llais ni. Iawn, ein llais ni, a mae hwnna'n mynd i helpu ni hefyd gyda amseriad y golygfeydd. Felly dwi'n mynd i recordio fy llais i nawr yn dweud teitl y gerdd, y sbectol hyd, fan hyn. Y sbectol hyd ar yr olygfa gynta. A wedyn, bydd hwnna'n helpu fi benderfynu os mae angen 5 eiliad o'r olygfa yma. Felly bod hwnna'n mynd i fod yn rhy hir. Iawn? Felly, dwi'n dod nôl ar linell ddi yma, pen chwarae nôl i ddechrau y fideo. A dwi'n mynd i recordio fy llais i nawr yn dweud teitl y gerdd a enw'r bardd. Felly dwi'n mynd i y cyfryngau ar y chwith, a lan i'r top i'r sain a recordio troslais. Ia, felly bydd angen i chi ganiatáu y microffon, felly bydd eisiau chi clicio alaw ar eich dyfais chi. Siwr o fod mae dim ond un microffon sy'n gael dy chi. Mae cwpl o rai gwahanol dy fi fan hyn, felly na ddewis un o'r reina. A unwaith chi'n barod, cliciwch dechrau recordio i ddechrau siarad. Cyfrif i lawr. Ysbectol hyd gan Meredudd Jones. A wedyn gorffen recordio. Wel, sgwlwch, oedd e bron o bod yn union yr hyd cywir. Mae'r olygfa yna chydig yn hirach, felly lle docio hwn nôl tyma bach, gan gydio yn yr ymyl fan hyn, gydio yn yr ochr, a llusgo fe nôl. Ond sy'n eisiau llusgo fe nôl i fod yn union gyda'r llais. Mae tyma bach o fwlch yn syniad da. Right, a nawr allai chwarae hwn yn nôl i ni gael clywed e. Ysbectol hyd gan Meredudd Jones. Gret. Right, dewch i ni gael adrodd te y cwpled cynta. Dyma ni. Nawr, dwi'n ame bod angen mwy na 5 eiliad arna ar gyfer hwn. Felly, cyn dechrau, i fi yn mynd i gydio yn yr ymyl fan hyn, a yn hytrach na mynd yn llai, dwi'n mynd i fynd yn fwy. A beth am roi, sa'n gwybod, 10 eiliad yn hynna. Dyma ni. 10 eiliad yn hynna. Right, a i ddau nôl ar pen chwarae di i ddechrau yr olygfa yma, a dwi'n mynd i ddarllen y cwpled yma. Pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd, a'r nos a'r goll, tu ôl i ddrws y dydd. Right, na fe di ymarfer, bant ni te. Pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd,
a'r nos a'r goll tu ôl i ddrws y dydd. Iawn. Nawr, os i chi mewn stafell swnllyd nawr a bod chi ddim yn moyn recordio, chi'n allech chi fod yn gwneud hwnna yn reit ar diwedd, yn olaf. Allwch chi gario ymlaen ychwanegu golygfeydd a just roi'r testyn. Sdim rhaid bod eich llais chi ar hwn o gwbl, allech chi just rhoi cerddoriaeth gefndirol gyda'r geiriau ar y sgrin. Mae lot o fideos barddoniaeth yn neud hynny. Felly, mae hwn lan i chi. Ond os i chi moyn recordio'ch llais, mae yn dwtch bach neis. Rhaid, ydych chi'n cael edrych ar hwnna o'r dechrau. Ysbectol hyd gan Meredudd Jones. Pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd, a'r nos a'r goll tu ôl i ddrws y dydd. Right, great. Dwi'n mlaen i'r olygfa nesaf, felly na i wneud yr un peth, llusgo hwnna mas fel bod e'n hirach nes i angen, dyna ni, rhyw 10 eiliad, a dyma fi'n barod ar gyfer troslais yma. Pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd, a'r machlud fel y wawr a'r orwel cudd. Pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd, a'r machlud fel y wawr a'r orwel cudd. A wedyn ar ôl i fi orffen recordio'r troslais, allai lusgo hwn nôl. Fel na, dyna ni. Right. Wel, mae'n mynd yn dda ma, dwi? Mae'n mynd yn dda. A to, cofiwch, os nag i chi moyn darllen reit nawr, gallwch chi adael hwnna i fod. Nawr, mae siw gwyn o bethau mynd mlaen â fi fan hyn. Licen ni bod fi yn zoomo mas ar yr llinell amser. Felly chi'n gweld reit yn y cornel gwaelod ochr dde, allwch chi lusgo'r togl yma i'r chwith mwyn lleihau maint eich golygfeydd. A mae'n mynd i wneud pethau bach yn haws i weld, dwi'n meddwl. Right, wel, mae'n amser i fi i ychwanegu y cwplen nesaf. Nawr, allech chi hefyd fod yn ychwanegu 4 llinell, sy'n rhaid bod e'n ddoi ar y tro. Dewch ni gael trial hwnna nawr. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw a fflu yr eir a'n oer i brigau'r llwyn, pan fydd y blodau trist yn crio'r glaw, ro bar o specs dychymig am dy drwy. Chofyd na, fi'n i roi'r 2 linell yma dy gilydd, achos mwyn i gyd yn sôn am tywydd oer, glawiog, diflas, a wedyn mae'r specs yn dod sydd yn bwysig. Felly, na i roi'r 2 linell yma gyda'i gilydd. Copio hwnna. A dewch i ni gael mynd i'r ychwanegu golygfa. Testyn i fewn. Clicio ar testyn ar y chwith. A ychwanegwch eich testyn lan fan hyn ar y top. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Control V. Iawn. Dewch i ni gael llusgo hwnna i fyny. Right, beth am ffont? Beth am ffont? Nawr, dewch i ni gael mynd i'r ffontiau argymhelliad eto. Rhywbeth sydd yn ala fi feddwl am niwl a eira, glaw, rhyw ffont oer fydden ni'n hoffi fan hyn. Ffont oeraidd. Os yna rhyw beth i gael, ffont oeraidd, gwedwch? Gewn ni weld nawr, os mae'n yn neidio mas ato fi, sy'n teimlo'n oeraidd. Felly mae'r ffont hynna yma'n edrych yn un eitha main yn dweud. Ydy. Reit, nawr de, mae'r ddelwedd yn mynd i fod yn bwysig fan hyn. Felly ai draw'r cyfryngau, uchyn iau, a beth am chwilio am winter. Winter. I ni gael, felly, rhywbeth geiaf. Nawr, mae'n sôn am y bryniau. Felly, beth am Winter Hills? Dyma ni, chi gweld? Mae hyd yn oed niwl dyn ni fyna hefyd. A mae'n sôn am y niwl. Llwyth o ddewis fan hyn. Felly, pan i chi chwilio, cofiwch allwch chi roi fwy na un gair mewn yn eich chwiliad fan hyn. Rhywbeth fel hyn. Rhywbeth oeraidd. Hwna'r coed yn effeithiol iawn hefyd. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd am yr un gyntaf na. Ydw. A fe. Hwna'n edrych yn oer iawn yn dwi. A hwn eto i'r cefndir. Na fe, ni yn y cefndir. Nawr te'r testyn yma, mae eisiau help ar y testyn yma, dos e. I ni gael ei weld e. Felly beth am newid lliw y llenwad i fod yn wyn. A wedyn trwch am linell. Felly bod eisiau am linell na i fod yn ddi. Mae hwnna'n helpu, ydy.
A beth am maint y ffont? A just symud beth o amgylch i weld beth sydd yn helpu chi wneud eich testyn yn haws i'w ddarllen. Ie, fel na dwi'n meddwl. Ie. Mae hwnna'n gweithio yn wych. Wel, a wedyn mae eisiau ni gael yn golygfa nesaf, ar un olaf i ni'n mynd i fod yn gwneud ar y sesiwn yma bore yma. Pan ni'n dweud, beth sy'n angen yna ni te? Newn ni ychwanegu golygfa. Ro bar o specs, dychymyg am dy drwyn. Copio hwnna. Testyn na. Dych chi'n cael ychwanegu testyn. Nawr, dwi'n meddwl bod y specs dychymyg ychydig bach yn ddoniol, ychydig bach yn ddwl efallai. Felly, dwi'n meddwl ffont sydd yn edrych yn ffont eitha llawn hwyl. Ffont ychydig bach yn sili efallai. Hwna efallai. Hwna'n ddechrau da. Sy'n o'r ein yn edrych yn ffont dwl. Dwi'n meddwl felly bod yr un sy'n da fi yw'r un gorau. Ie, mae hwnna'n edrych yn gred. Right, a nawr mae'n amser i ni gael sbectol mewn eto, nhw e? Felly dwi'n mynd i fynd nôl i cyfryngau, lluniau, dwi'n mynd i chwilio am glasses eto. Glasses. Right, os na rai fan hyn sy'n edrych yn rai dychmygus, yn rai chydig bach yn ddireidus. Chydig bach yn ddrwg, felly. Reina? Ie, dwi'n meddwl. Reina, mae'n edrych fel person dychmygus. Gosod hwnna fel cefndir y dudalen. Nawr, digwydd bod, mae hwnna'n ffito'n gret gyda fi yn y bwlch. Ond os oes da chi lun sydd ddim yn ffito'n gret, allwch chi wastad dynnu'r cefndir. Iawn? Enghraifft. Gwedwch nawr bod y ferch mae'n nghanol y llun. A bod fi moyn i draw ar ochr dde fan hyn, ond dwi ddim yn moyn cael gweld ymwneud. Allwch chi dynnu'r cefndir. Felly clicio ar y llun a clicio ar tynnu'r cefndir. Mae hwnna'n mynd i dynnu'r cefndir, na fe, dim ond hi sydd da fi nawr. Rwy'n allwch chi osod y sbectol neu'r person neu beth bynnag, ble bynnag chi moyn wedyn ar eich taflen. A wedyn allwch chi, a chi'n meddwl, mae'n edrych fel bod hi'n pwyntio at y gair specs dychymyg yn wefn, hwnna dwi'n gweithio'n dda. Wedyn, allwch chi ddewis beth chi moyn fel lliw y cefndir. Lan ar y top fan hyn, mae'n y fotwm sy'n dweud lliw'r cefndir. Felly na i ddewis hwnna, a nawr allai ddewis, allai fynd nôl i'r un math o liw oedd gyda hi fel cefndir, neu allai ddewis rhywbeth hollol wahanol, sydd dwi eisiau hefyd. Lan i fi yn llwyr. Cyn i hyd yn oed, roi cefndir lliwgar mewn na. Beth os na i fynd i elfennau ar y chwith, ac i fewn lan ar y top fan hyn, mae cefndiroedd, lle chwilio fan hyn am rhywbeth fel fantasy. Falle, allan ni ddewis un o'r ein. Falle, mae hwnna'n un da. Chi'n gweld, allwch chi osod wahanol gefndiroedd tu ôl i'ch cymeriad neu tu ôl i'ch par o specs. Dwi'n hoffi'r un yma. Great. Right, testyn. Dwi'n mynd siŵr am y D yma, chi'n bod? Dwi'n mynd siŵr os mae hwnna chydig yn rhy drwm. Beth am i fi fynd am ryw liw? Mae yna binc a phorffor a glas dy fi ar dudalen. Beth am i fynd am ryw glas tywyll? Ydy, mae hwnna'n tŵno'n neisach, yn dweud. A wedyn am linell eto, dwi wastad yn hoffi roi am linell o amgylch testyn. Mae'n helpu, dwi'n meddwl, i gael ei sefyll i ffwrdd o'r dudalen. A mae'r gwyn yna ydy yn sicr yn gweithio'n dda. Right. Nawr, mae eisiau fi recordio'r troslais, felly dewch i fi gael wneud hynny. A i nôl deir olygfa yma, nawr mae yna 2 linell o destyn y fi fan hyn, felly dwi'n meddwl bod eisiau'r olygfa yma fod yn eitha hir. Beth am ryw... Na i fynd â fe lan i ryw 20 eiliad i fod yn saff, a wedyn allai docio fe nôl ar ôl i fi recordio'r troslais. Right, barod recordio'r troslais. Os chi'n cofio fel wneud hynny, dwi'n mynd i cyfryngau, a dwi'n mynd i sain, recordio troslais. Os oes da chi feicroffon gwahanol chi'ch ddewis, neu jyst clicio dechrau recordio. A bad ni.
Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r... camgymeriad, canslo, delay, dechrau to. Ni ddim yn siŵr os ni wedi darllen y gair yna'n anghywir. Right, a'i nôl ar linell ddi, dechrau to. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw, a ffli yr eiran o iri'r brigau'r llio. Dwi'n gwneud camgymeriad to. Boes bach. Beth sy'n mynd mlaen yma? Der ymlaen, Jones. Come on, head in the game. Delay hwnna. Trio to. Tri chynig I Gymro. Right, canolbwyntio. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw, a ffli yr eiran oeri brigau'r llwyn. Pan fydd y blodau trist yn crio'r glaw. Dun. Right, allai lusgo nawr yr fanna nôl. Gret, I lenwi hwnna. A nawr allai roi fy nroslais olaf fan hyn nawr. Dechrau recordio. Digon oedd yr eidi. Rho bar o specs, dychymig am dy drwyn. A nawr allai lusgo hwn nôl fan hyn. Right, felly. Dyna fi wedi wneud hanner gynta'r gerdd, ond allwch chi yn sicr stopio fyna. Dim rhaid I chi wneud yr hanner nesa, ond, chymod, os oes amser gyda chi, wel pam lai, ynddo fe. Chi'n gwybod fel nawr, chi'n deall beth yw'r technegau sydd angen. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau cerddoriaeth gefndirol arno ni ar yr barddoniaeth yma. Felly dwi'n mynd I glicio ar cyfryngau rwch y chwydd, a lan ar top o dan sain fan hyn, fe welwch chi bod yna wahanol gategoriau. Sound effects, effeithiau sain, ond hefyd mae yna gerddoriaeth acoustig, cerddoriaeth gefndirol, cerddoriaeth blues, pres, clasurol, bach o cari gwlad. Felly, sgrolio lawr, dewis categori chi'n meddwl sy'n mynd I weithio I chi. Enghraifft, felly yna I fynd I ffilm. A wedyn clicio gweld y cyfan. A mae yna 444 fan hyn nawr o ganlyniadau. A allai yw nawr chwilio am ddarn, dwi'n meddwl, sy'n swnio yn ddelfrydol. Clicio ar y botwm chwarae. Clicio ar y botwm chwarae fan hyn. Echo of the Valley, allai hwnna weithio, allai fe? Na. Mae'n siŵr rhywbeth chydig fwy atmosfferig, dwi'n meddwl. Beth am hwn? Hwna'n agosach ati. Hwna'n gweithio neis. Hwna'n gweithio neis. Pan ych chi wedi dewis eich darn o gerddoriaeth, cliciwch ar ei enw fe. Iawn? Felly cliciwch chwarae I glywed nhw, ond I ychwanegu fe, cliciwch ar enw'r darn cerddoriaeth. A dyna fe, chi'n gweld nawr lawr fan hyn dy fi ar y llinell amser. A mae enw fe fyna, 1,000,000 stars. A dyma y troslais fan hyn wedyn yw'r haen arall yma o clip sain. Right, nawr mae'r gerddoriaeth na yn mynd I fod ar lefel sain 100%. Wel, chymod, y llais I sy'n fwy o pwysig fan hyn, ynddo fe? Felly, allai ddod lawr ar lefel sain na, siŵr o fod lawr I ryw 15% neu 10% I dynod. A wedyn fi credu byddwn ni'n hoffi ar ddiwedd y gerdd bod e'n pylu allan, bod ni'n cael fade out ar y gerddoriaeth, fel yna. Right, dych chi'n cael clywed o'r dechrau I weld siwr mae'r gerdd yn swnio gyda'r gerddoriaeth, a'r lluniau, a'r troslais wrth gwrs. Ysbectol hyd gan Meredudd Jones. Y lefel y sain o'n gweithio dda. Pan fydd yr haul yn cwato'r ser I gyd, a'r nos a'r goll tu ôl I ddrws y dydd. Pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd, a'r machlyd fel y wawr ar orwel cudd. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw, a ffli'r eiran oeri brigau'r llwyn. Pan fydd y blodau trist yn crio'r glaw, rho bar o specs, dychymig am dy drwyn. Fi'n mor hapus hwnna. Hapus iawn hwnna. Nawr de, beth licen ni wneud nawr yw ychwanegu tymed bach fwy o symudiad i'r dudalen. Iawn? A beth dwi'n wneud yn syml yw animeiddio'r testyn. Iawn? Felly ar bob golygfa, fi'n mynd I animeiddio'r testyn.
Felly, dwi'n clicio ar y testyn, dyma ni, ysbectol hyd, a lawr ar waelod y panel ochr chwith, fe welwch chi fotwm sy'n dweud animeiddio. Felly, os dwi'n clicio ar hwnna, mae da ni wedyn, chi'n gweld, wahanol effeithiau. Mae'r pylu na'n gweithio neis, yn dweud, mae'r teipiadur yn gweithio neis, mae bungee gyda ni, lle ni gael yn troelli fewn, yn tymblo i fewn. Felly, chi glicio wedyn ar reina, ac ychwanegu nhw, felly dwi'n mynd i wneud hynny hefyd i enw gan Meredudd Hopwood. Felly nawr pan i fi chwarae'r olygfa gyntaf yma, mae'r testyn ysbectol hyd gan Meredudd Hopwood. A fe'n animeiddio mewn. A nawr, allwch chi jyst mynd trwy eich prosiect yn ychwanegu effeithiau animeiddio i'r testyn. Felly enghraifft i hwn, felly newn ni gael teipiadur. Na'n gweithio'n hyfryd. Dych chi'n cael trial efo fyna. Pan fydd yr haul yn cwato'r ser i gyd, a'r nos a'r goll tu ôl i ddrws y dydd. Wel, digwydd bod mae hwnna wedi amseru yn berffaith gyda fy llais i. Os ych chi moyn newid yr amseriad, allwch chi glicio ar y teipiadur yn eto, a chi'n gweld allwch chi newid pa mor hir mae'n cymryd i fynd trwyddo fe gyd. Felly, i gyflymu fe, dod lawr ar hyd, i arafu fe, dod lan ar hyd. Allwch chi hyd yn oed gael yn dangos y testyn llythyren wrth llythyren, gair am air, neu llinell am linell. Right, mlaen i'r un nesa. Fi'n gwybod pa effaith dwi eisiau am hwn. Mae'r un pylu yma yn mynd i weithio'n hyfryd. A chi'n gwybod beth, mae yna hefyd, dwi'n gallu pylu nid mewn trefn, ond yn ddi-drefn. Dwi'n dwlu ar hwnna. Allan ni wneud gair ar y tro. Llinell ar y tro. Bod y cyfan yn dod â'i gilydd, neu llythyren ar y tro. Dwi'n meddwl oedd y gair ar y tro, mae hwnna yn, mae hwnna'n effeithiol iawn. Right, dych chi'n gael gweld hwnna nawr, gan chwarae fe. Pan fydd y lleiad wen ymhen draw'r byd, a'r machlyd fel y wawr ar orwel cudd. Neu pan fydd new... Gret. A mae lot o eiriau fan hyn, felly beth am i ni ddod mewn o hwn llinell ar y tro. Felly na i ychwanegu'r animeiddio a teipiadur, a newn ni felly defnyddio llinell ar y tro. Dych chi'n gweld, sio mae'r amseru'n gweithio. Mae lot rhy gloi, ynddo e? Mae lot rhy gyflym. Felly ai mewn i'r gosodiadau yn yr animeiddiad teipiadur yma, a dwi mynd i ddod lan ar hyd yr animeiddiad yma yn sylweddol. Right, triwn ni hwnna. Neu pan fydd niwl yn gwisgo'r bryniau draw, a fflir eiran oeri brigau'r llwyn, pan fydd y blodau trist yn crio'r glaw... Right, mae hwnna wedi gweithio yn hollol berffaith, ynddo e? Just wrth fynd mewn fan hyn a arbrofi, just trial. Just triwch i weld beth sy'n gweithio orau. Fan hyn, oedd hwnna wedi gweithio'n wych. Right, wel, a wedyn yn ôl laf, wrth gwrs, mae dyn ni hwn rhwb bar o specs dychymig am dy drwyn. Wel, beth am falle ni ddefnyddio, na i ddefnyddio'r effaith tymblo na da fi ar y dechrau eto. Mae hwnna, mae hwnna'n gweithio'n gret. Ni drial hwnna de. Rhwb bar o specs dychymig am dy drwyn. Hyfryd. Right. Fi wedi gorffen gyda hwnna am heddi. Os i chi wedi cyrraedd y pwynt na, allech chi stopio fyna yn iawn. Ond os licech chi cario ymlaen gyda gweddill y gerdd, wel mae fyna i chi ar y dudalen heriau. Iawn, mae croeso i chi gario ymlaen. Nawr, pan i chi yn barod, beth i chi moyn wneud o hwn? Os i chi moyn storio eich fideo, mewn yn eich ffeiliau Just Too Easy, neu yn eich OneDrive, neu Google Drive, le bynnag i chi'n storio'ch gwaith digidol chi, falle bod chi moyn lawr lwytho fe fel ffeil MP4, felly clicio ar yr icon lawr lwytho, dewis MP4, llwytho i lawr. Chi'n meddwl beth, bydd 720 yn llwytho lawr yn gyflymach a bydd e'n rwyddach i chi i ddelio gyda fe. Felly newid yna felly cydraniad 720p. A wedi'n llwytho hwnna lawr a llusgo fe o'ch folder downloads ar y dyfais i wedyn eich fy ffeiliau J2E, neu OneDrive, neu Google Drive, ble bynnag mae eich athrawon chi moyn i chi gadw'ch gwaith digidol.
Neu, os ych chi moyn cyhoeddi eich fideo i'r we, fel, chymod, tebyg i pan ych chi'n cyhoeddi fideo i YouTube, fel bod pobl yn cael dolen, URL, link, maen nhw'n gallu clicio arno er mwyn gweld eich fideo chi, yna allwch chi wneud hynny wrth jyst clicio ar y botwm rhannu, a dewis dolen gweld yn unig. Dolen gweld yn unig. Gyda llaw, os ych chi yn defnyddio Google Classroom neu Microsoft Teams, allwch chi roi eich gwaith i fewn i'ch athrawon yn syth fan hyn hefyd. Ond os ych chi moyn y dolen a tebyg i dolen YouTube, cliciwch ar dolen gweld yn unig, a creu dolen, a mae hwnna wedyn yn mynd i, mae gymryd ychydig bach o amser, fel mae ar pob un o'r platfformau yma, ond mewn ychydig eiliadau, rhyw 30 eiliad i funud, gewch chi wedyn eich URL, eich dolen, eich link. Mae unrhyw un yn gallu clicio arno fe er mwyn dod i weld eich fideo barddoniaeth hyfryd o ysbectol hyd gan Meredudd Hopwood. Right, iawn. Dyna ni te. Wedi dod i ben gyda'n gweithgaredd gyntaf, a mae da ni rhyw 5 munud ar 20 ar ôl i ni gael gweithio ar ein haikus nesaf, sy'n mynd i fod yn lot fawr o hwyl. Right, nawr, diolch yn fawr, ni wedi cael, mae Dom yn gweud sesiwn wych, wel, mae Dom yn dysgu Cymraeg slofach, wel, fi'n dysgu Cymraeg fe, felly mae'n ychwanegu sylwad i gweud sesiwn wych. Wel, diolch yn fawr i ti, Dom, caredig iawn. Right, dyma ni, tra bod fi'n parablu, dyma'r ddolen fan hyn, chi'n gweld? Wedi wneud, felly byddai chi'n gallu rannu'r ddolen a wedyn gyda unrhyw chi moyn, a wrth bod nhw'n clicio arno fe, dyma beth fydda nhw'n gweld, yw, coni, sgwlwch, eich fideo chi ysban hyn, iawn, hyd gan Meredudd Hopwood, wedi gyhoeddi yn broffesiynol ar y we. Cool yn y fe, iawn? A mae unrhyw un arall, mae nhw wedyn yn gallu clicio copio i gael gafel ar y ddolen na hefyd. Right, iawn. Geiau hwnna lawr, a'i nôl i Express. Dewch i ni gael mynd mlaen i'r olygfa nesaf ar gyfer yr haiku. Nawr, tra bod ni'n cael enid fach, tra bod ni'n cael munud fach, dewch i ni gael sôn yn gyflym am ambell i beth, ambell i ffafr fach, felly allwch chi wneud y fi. Os chi'n gwylio ar YouTube nawr, byddwn ni'n gwerthfawrogi'n enfawr bod chi'n hoffi'r fideo ar YouTube ac yn tan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol digidol. Athrawon, os ych chi yn tynnu lluniau o'r sesiwn yma ac yn postio nhw'r cyfryngau cymdeithasol, fel bod cymuned yr ysgol yn gallu gweld beth sy'n mynd mlaen, yna byddwn ni'n gwerthfawrogi bod chi hefyd yn tagio ni fyna. Tagio at Adobe Express, at yr Ysgol digidol, at Meredudd J neu Meredudd Jones, neu a tagiwch Dom Trainer mewn hefyd, gafel bod fi'n gallu gweld beth sy'n mynd mlaen gyda ni fyd. Felly tagiwch ni os chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, ni'n dwlu gweld eich gwaith chi yn mynd i fyny yn fyna. Right, iawn, mlaen â ni te i'r weithgaredd nesaf. Right, mwyn dechrau prosiect newydd, na gyd sy'n eisiau chi wneud, yw clicio ar yr A fawr liwgar yn y cornel top o'ch chwith, fyna. A nôl â ni nôl nawr ar y dudalen cartref Express. Right, nawr. Dewch yn ei edrych, mae eisiau ni drafod hwn. Mae eisiau chi greu haiku ar gyfer eich hoff rif. Haiku hoff rif. Right, nawr. Dyma fe un fi, iawn. Mae haiku yn gerdd 3 llinell, felly 3 llinell sy'n yma, fel chi'n gallu gweld fan hyn. Llinell 1, llinell 2, llinell 3. Mae angen 5 sillaf ar y linell gyntaf. Felly sillaf wrth gwrs yw'r synnau i ni'n neud pan ni'n dweud geiriau, fel mae geiriau'n cael eu torri fyny wahanol synnau. Felly mae'r rhif pedwar yn. Mae'r rhif pedwar yn. Mae hwnna'n 5 sillaf. Mae hwnna'n 5 sillaf. Iawn? A 4 yw fy hoff rhif i, oherwydd pan o'n i'n chwarae pêl drod i ail dîm, y coleg, pan o'n i'n coleg, rhif 4 oedd ar ynghrisi. Sa'n gwybod pam, achos fel arfer 4 yw un o'r amddiffynwyr canol, a o'n i fel arfer yn chwarae amddiffynwr chwyth neu dde o'n i fel arfer yn chwarae, ond 4 oedd y Cris o Dyfyd, beth bynnag. Felly mae rhif 4 yn wastad wedi bod yn special i fi ers hynny. Felly mae eisiau chi feddwl am eich hoff rhif chi. Nawr, wrth gwrs, mae 4 yn rhif sydd â 2 sillaf iddo fe. 4. Nawr, os mae'ch hoff rhif chi yn un sydd â 3 sillaf, enghraifft,
11, 11, neu un o'r chi'n gweud yn ffurfiol, 1 ar 10. Mae 1 ar 10 yn rhif sydd â 3 sillaf iddo fe. Ni'n torri hwnna lawr i 3 sŵn. 1 ar 10. Nawr, os mae da'ch hoff rhif chi 3 sillaf, wel, be fydden ni'n neud yw symud yr gair yn i'r ail linell. Falle bod dim un o'r angen yr gair yn yno chi, mae lan i chi. Ond byddech chi wedyn dal gyda 5 sillaf. Felly byddech chi'n gweud, mae'r rhif 1 ar 10, mae'r rhif 1 ar 10, ni dal mewn 5 sillaf. Chi weld? Dwi wedi tynnu'r yn i ffwrdd. Os mae eich hoff rhif chi yn 1 sillaf, allwch chi ychwanegu gair ychwanegol i'r linell gyntaf. Nawr, os chi ddim yn siŵr, pwy air i roi mewn, allwch chi hyd yn oed dorri yr mair i fod yn mai y. Ja? Mai y rhif 1 yn. A mae hwnna'n mynd i lenwi'ch sillafau. Felly newch yn siŵr bod eich llinell gyntaf chi yn 5 sillaf. Right, beth am yr ail linell? Beth am yr ail linell na? Beth am yr ail linell? Wel, chymod, mae eisiau chi feddwl am pam bod y rhif na'n bwysig i chi. Beth mae'r rhif na'n meddwl i chi. Nawr, os ych chi'n ffindo hwn yn anodd, falle allech chi ar gyfer y sesiwn yma defnyddio fy haiku i, a wedyn ar ôl y sesiwn yma allech chi fod yn ysgrifennu haikus eich hunan, ar ôl i chi sgwennu eich haikus, allech chi wedyn fod yn recordio nhw eto yn yr un ffordd ni'n mynd i ddangos nawr. Iawn? Ond achos bod mae rhif ar yng Nghrys Pêl Drodi oedd 4, mae e'n atgof o fwd, togs a hwyl. Mwd, togs a hwyl. Togs i ni galw'r ysgidiau, wrth gwrs, ysgidiau chwarae Pêl Drod, togs. Mae rhif 4 yn atgof o fwd, togs a hwyl. A wedyn, ar diwedd wedyn, rhywbeth syml eto yn atgyfnerthu pam mae hwn eich hoff rhif chi. Allai fe fod yn rhywbeth fel, dwi'n dwlu ar 1, os mae 1 yw'ch rhif chi. Mae 4 yn gret. Bydde hwnna'n gweithio'n iawn i fi, bydde fe? Mae 4 yn gret. 1 ar 10, ti'n ffab. Bydde hwnna'n gweithio hefyd. Iawn, felly, ni jyst yn ail ddweud y rhif gan felly ddathlu fe mewn rhyw ffordd. So gyda fi, ni jyst yn gweud yng Nghrys rhif 4. Dwi'n credu roedd e'n helpu fi i esbonio bod 4 ar gefn y crys. Iawn? Right, pawb yn deall mewn mae haikus yn gweithio. Felly, beth i ni'n mynd i wneud nawr te yw recordio yr haiku. Recordio'r haiku gyda llais fi, ond gyda chymeriad cartŵn. Hwnnw yn fod yn lot o hwyl. Right, nawr, fi'n credu bod eisiau bod fi'n gweld yr haiku na, tra bod fi'n neud hwn. Felly, chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud? I fi yn mynd i dynnu'r tab yma i ffwrdd o'r tab yma. Llusgo fe lawr, dyna ni. Symud y draw i'r ochr fan hyn, fel bod fi'n gallu gweld, dyna ni. A wedyn chi'n gwybod Ffenest Express, i fi jyst yn mynd i symud hwnna draw fyd. Right, dyna ni. Nawr, felly nawr mae da fi'r ddwy tab ochr yn ochr. Achos sa'n mynd i gofio'r haiku yma i gyd. Iawn, sa'n mynd i gofio hwnna i gyd ar ynghof. Felly mae eisiau bod hwnna da fi i weld fan hyn. A dewch i fi gael rhoi Express fan hyn drws nesaf. Right. Nawr, dwi'n gweld yr haiku. Dwi'n gweld Express. Felly, am nawr, os ych chi'n dilyn gyda fi nawr, pam na newch chi just defnyddio fy haiku i, neu os ych chi wedi creu rhain barod wythnos ma, neu yn barod, lle chi recordio reini, ond dewch i ni gael dysgu beth allwn ni wneud gyda fe, a wedyn, ar ôl y sesiwn, wrth gwrs, allwch chi fod yn recordio rhagor o haikus. Right, i ni'n mynd i fod animeiddio ein llais, felly dwi'n mynd i glicio ar y deilsef awr las ar y dudalen cartref, a mae hwn yn gweithio union yr un ffordd ar yr iPad hefyd, iawn? Dwi'n clicio ar animeiddio eich llais. A beth sy'n eisiau chi wneud nawr yw dewis cymeriad. Nawr, mae 200 a hanner, felly os ych chi'n clicio ar nod,
a wedyn mynd i pob un. Mae 250 o wahanol gymeriadau fan hyn, i chi ddewis wrthyn nhw. A allwch chi hefyd chwilio yn ôl categoriau. Felly allwch chi chwilio pobl, neu pobl ifanc, pobl proffesiynol sy'n gwneud swyddi gwahanol. Falle bod eich rhif chi yw 3, achos bod chi wedi treulio 3 noswaith yn yr ysbyty ar ôl torri'ch coes neu rhywbeth fel yna. Iawn? Felly, allwch chi fod yn dewis doctor. Allwch chi fynd am, dyma ni, falle mae eich hoff rhif chi yw 31, achos bod Calan Gaeaf ar hydref 31. A falle bod chi wedi dewis un o'r cymeriadau yma sy'n mewn gwisgoedd gwahanol. Iawn? Falle mae 3 o'ch hoff rhif chi, achos dyna beth maen nhw'n cyfri lan i pan mae reslwyr yn reslo, a pan mae un yn ennill, maen nhw'n cyfri lan i 3. Felly falle mae reslwr fyddwch chi'n dewis. Creaduriaid fan hyn, ond beth bynnag, allwch chi fynd drwyddyn nhw i gyd, ond fy hoff un i fan hyn wrth gwrs, dwi'n siarad am bêl-droed, felly mae yna gategori chwaraeon i gael. Chwaraeon. A chymod be, mae yna bêl-drod fan hyn, ffwti. Mae ffwti i gael fan hyn, felly dwi'n mynd i ddewis ffwti. Right, nawr, meddyliwch ble chi mynd i osod ffwti ar eich dudalen. Oherwydd, at pwy bynnag gymeriad chi'n dewis, fydda i moyn y rhif yn rhywle, fydda i. Felly, os dwi wedi dewis, a hefyd, drwchwch chi weld, oeddech cymeriad chi'n gwynebu rhyw ffordd. Enghraifft, os fydden ni'n dewis o rwci, chi'n gweld mae rwci yn edrych i'r dde. Wel, mae'n gwneud synwyr bod fi'n gosod rwci te ar y chwith, achos byddai wedyn yn gallu ychwanegu y rhif i dwi eisiau drws nesaf i'r cymeriad. Felly gadwch le, gadewch ychydig o le i'ch rhif wrth ochr y cymeriad. A newch yna mewn ffordd sy'n gwneud synwyr pa bynnag ffordd mae'r cymeriad yn gwynebu. Iawn? Na esbonio hwnna eto, achos mae rai cymeriadau, enghraifft chi weld, mae yr hwrdd yn gwynebu i'r chwith. Felly dwi'n mynd gwneud synwyr i'r hwrdd i fo fan hyn, mae'n gwneud synwyr i'r hwrdd i fo draw fan hyn, a wedyn allai roi y rhif lan fan hyn, a mae'n edrych fel bod yr hwrdd yn edrych tuag at y rhif. Iawn? Os mae'ch cymeriad chi'n edrych yn syth i'r blaen, fel mae nifer ohonyn nhw yn, iawn? Mae Sioned yn edrych syth ymlaen, wel, allwch chi roi eich cymeriad chi naill ochr neu'r llall. Nawr, byddwn ni'n osgoi'r o'r cymeriad reit yn y canol, achos mae hwnna wedyn yn torri lawr yn faint o le sydd gyda chi i'r rhif, iawn? Felly, cadwch eich cymeriad i un ochr neu'r llall, a bydd falle y ffordd mae'ch cymeriad chi'n gwynebu yn dylanwadu ar beth ych chi'n dewis wneud fyna. Right, a'i nôl i ffwti o dan dim cerddoriaeth, chwaraeon. Na mae ffwti fel dweud sy'n gwynebu syth ymlaen, felly does dim gwahaniaeth. Na i roi ffwti ar y chwith. Iawn. Digon le fi fyna nawr i'r rhif 4 ar yr ochr. Ond mae angen cefndir arna i hefyd. Mae eisiau cefndir arna i. Felly dwi'n mynd i glicio ar cefndir ar y top fan hyn. A mae llwyth o wahanol gefndiroedd i gael. Allech chi just dewis lliw, iawn, fel i ni dewis unrhyw liw ar Express, allech ni fod yn gwneud hyn. Neu allech chi fod yn rhoi eich cymeriad chi, wel, dwi'n llyfrgell ddim wir yn gwneud synwyr fan hyn, ydw e? Ond mae yna gategoriau hefyd fan hyn, felly lle fynd i chwaraeon eto. Aha, a mae da fi stadiwm. Mae da ni stadiwm fan hyn. Neu mae da ni teras fyna hefyd, mae'r teras yn un da, ynddo e? Pam bod yna'n cael ei alw'n 2-2, sa'n gwybod? Dwi'n mynd i fynd am dwi'n mynd i fynd am y stadiwm, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Right, nawr te, dwi'n barod i recordio fy haiku. Cofiwch, mae'r haiku da fi fan hyn ar y tab dudalen heriau draw fyna. Right, nawr, os ydych chi mewn lle swnllyd, ticiwch gwella lleferydd a wneud cael gwared ar holl sŵn y cefndir. Iawn? Fe'n cael gwared ar sŵn eich ffrindiau chi, sŵn yr ystafell, just eich llais chi, y person agosau i'r ddyfais byddwn ni'n glywed. Ticiwch hwnna ymlaen os oes eisiau hwnna. Dwi mewn stafell dawel, sdim angen enau. Felly dwi'n mynd i glicio ar recordio, a dwi'n barod i recordio fy haiku. Mae rhif 4 yn atgof o fwd, togs a hwyl. Yng Nghrys rhif 4. A na fe, dyna haiku syml.
5, 7, 5. 5 sillaf, 7 sillaf, 5 sillaf. Nawr, beth sy'n digwydd nawr? Wel, mae e yn defnyddio'r llais i nawr, a mae e yn gwrando'r llais i, a mae e yn mynd i gyfannu'r llais i geg ffwti. Mae'n mynd i lip-synco y llais i geg ffwti. Felly, os dwi'n neud sŵn pedwar, pan dwi'n neud y sŵn A, bydd ceg ffwti yn mynd A hefyd. O, bydd e'n neud siap O. Felly, mae'n mynd i neud lip-sync arbennig o dda, defnyddio AI, deallusrwydd artificial, i gyfannu'n llais i geg a gwefusau ffwti. Ond hefyd, mae'n mynd i rondo ar tôn fy llais i. Felly, os bydden ni'n sŵn o'n grac yn ddig, bydde eiliau ffwti yn mynd am y lawr. Os dwi'n gofyn cwestiwn, felly bydde ffwti yn codi ysgwyddau gan ofyn cwestiwn. Os dwi'n swnio fel bod fi'n cyflwyno rhywbeth, felly bod ffwti yn mynd i bwyntio i'r ochr i gyflwyno fe. Felly eto mae'n defnyddio deallusrwydd artificial i animeiddio'r cymeriad gyda'ch llais chi. Right, allwch chi ryndo hwnna nawr wrth glicio ar y botwm chwarae fan hyn. Mae rhif 4 yn atgof o fwd, togs a hwyl. Yng Nghrys rhif 4. Right, wel mae hwnna'n gweithio'n wych. Nawr, sdim lot ar ôl dy fi wneud ar hwn. Y gyd dwi eisiau wneud yw rhoi y rhif 4 ar hwn. Felly, wneud hynny, y gyd sydd eisiau fi wneud yw agor hwn yn y golygydd. Agor yn y golygydd. Mae'n mynd i fynd mewn â fe i Adobe Express fel i ni wedi bod yn defnyddio i greu ein cerdd sbectol hyd. Right. Dyma ni. Right, wel dwi'n enwi hwn yn haiku pêl-droed. Haiku rhif 4. Haiku rhif 4. Na fe. Iawn. Wel, beth sy'n eisiau yn y fi te fan hyn yw mae angen y rhif 4 yna, ond oes e? Felly, dewch i ni gael ychwanegu testyn yn syml testyn, ychwanegu testyn, teipio 4 mewn yna. Right, wel, dwi'n mynd gweld hwn. Mae'n ddi, mae'r ffont yn ddiflas. Dewch i ni gael newid y lliw yn gyntaf te. Lliw y llenwad i fod yn wyn. Right, na ddechrau. Ffontiau argymhellyr, dewch i ni gael gweld os na rhif fan hyn sy'n edrych fel felly yr un sy'n cael ei argraffu ar gefn crys pêl-droed. Na, sa'n licio un o'r una. Felly dwi'n mynd i sgrolio lawr trwyddo fan hyn a chwilio am ffontiau. Chi'ch chi hefyd weld ffontiau chi'n defnyddio'n ddiweddar. Chi'n gwybod beth, nes i ddefnyddio hwn yn ddiweddar. Pigmo 00 a hwnna'n ffont gwych. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio hwnna, dwi'n meddwl, ie. Pigmo. Ie, sgrwlwch ar y ffont na. Na ffont cool yn y fe. A mae yna ddoi wahanol un. 00 yw hwnna, a mae 01 yn cool hefyd. Ond nid ar gyfer crys pêl-droed. Right, mae eisiau am linell ar hwn, dwi'n meddwl. Oes. Linell na bach yn fawr. A wedyn, pa liw am linell? Wel, beth am liw glas, felly? Tebyg i'r glas yma sydd yn dod o'r hifoliadau. Ie, na fe. Ie, hwnna. Iawn. A nawr, dwi'n meddwl lle ni animeiddio hwn hefyd fel wnaethon ni gyda ein testyn ar gyfer y sbectol hyd. Felly, dwi'n mynd i, gyda'r testyn wedi dewis, sgrolio lawr, animeiddio. Nawr, beth dwi eisiau hwn i wneud, felly newn ni gael hwn yn tymblo mewn. Ie, ond hefyd, allwch chi gael animeiddio ailadroddus hefyd. Felly, falle bod fi moyn bod e wastod yn siglo. Ie, na fe. Right, dewch i ni gael trial hwnde. Mae rhif 4 yn atgof o fwd, togs a hwyl. Yng Nghrys rhif 4. Right, sain. Credu bod eisiau bach yn gerddoriaeth, felly eto, chi'n cofio'r sgiliau yma nawr, dwi'n mynd i fynd draw i'r cyfryngau, a dwi'n mynd i fynd i sain, a chwilio am sain. Felly, allwn ni chwilio am sports, fyna. Iawn. A mae da chi, wel, effeithiau sain o'r chi'n meddwl beth, allwn ni chwilio am whistle. Chwiban, whistle. Os na un fan hyn o'r de, os na chwiban, O, mae'r stadium crowd i gael yma.
O, mae chwiba fyna. Oedd hwnna'n gweithio. Chymod beth, a am hwnna dwi'n meddwl. Felly wnaeth o mewn â hwnna, effaith sain na, lawr ar volume, lawr ar lefel y sain. A nhw'n ni bylu hwnna allan ar diwedd. Dych chi'n cael clywed hwnna de? Mae rhif 4 yn atgof o fwd tog... Lle fod bach yn gryfach, dwi'n meddwl. Lan i ryw 25 falle. Togs a hwyl. Yn rhys rhif 4. Ie, gred. Ond dwi'n meddwl gen i gael cerddoriaeth hefyd. Felly na i fynd yn ôl i'r cyfryngau, yn ôl i'r sain, cael gwared ar y chwiliad yma. A nawr na sgrolio lawr, be dwi eisiau trwy hyn de, falle, gen ni bach o electronic, falle, ydych chi'n cael trial rhywbeth, os yna rhywbeth mewn yn hyn. O, mae rhain yn gret, dyn nhw. Na fe, hwnna. Right, hwnna mewn. Hwnna mewn, a dwi'n mynd i pylu hwnna allan. Volume lawr. Nech chi gael trial hwn de. Mae rhif 4 yn atgof o fwd... O, so fyna. Ble mae'n mynd de? Ble ath y gerddoriaeth yna? Byd ni'n o dde? Dim hwnna. Hwnna de. Cofe, right, mae mewn nawr. Right de. Volume lawr. Pylu allan. Right, dych chi'n gael trial e. Mae rhif 4 yn atgof o fwd togs a... Dwi'n clywed y stadiwm cystel. O, dwi'n lan o hwnna ty bach. Yr effeithiau sain. Mae rhif 4 yn atgof o fwd togs a hwyl. Yn rhys rhif 4. O, gwych! Gwych, gwych, gwych. Wel, hwnna'n troi mas yn hyfryd. Felly, fel chi'n gallu gweld, allwch chi greu cyfres o haikus, animeiddio nhw mewn gwahanol ffyrdd, gyda gwahanol gymeriadau am eich hoff rifau chi. Yna'n weithgaredd hyfryd, a'i rannu hwnna union rhy ffordd, allwch chi lawr lwytho hwnna fel MP4, byddai ni eto mynd am 720 fyna fel cydraniad. A os ys wych, dych chi ddolen, allwch chi clicio dolen gweld yn unig i gyhoeddi fe ar wefan Express. A na fe, ni wedi gorffen. Wel, gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Fi wedi cael lot fawr o hwyl ar y sesiwn yma. Hwn falle yn sesiwn le mae cwpl o bethau allwch chi fod yn cario ymlaen gyda ar ôl i'r wers i orffen. Felly, falle bydd rhaid i chi'n cario ymlaen. Rhowch wybod i fi, tagiwch fi mewn. Nawr wythnos nesaf, beth sy'n mlaen? Mae dyn ni hyfforddiant lefel 1 i unrhyw staff sy'n moyn dod i hyfforddiant lefel 1. Mae fe 4 o gloch, nes 1:05, dydd llun. Yn hwnna, mae yn hyfforddiant lefel 1, gewch chi dystysgrif datblygiad proffesiynol i roi yn eich ffail datblygiad proffesiynol, rhoi tic 1 o'ch amcanion wedi gorffen yn barod. Chi hefyd yn cael bythodyn digidol, bod chi yn rhan o'r lefel 1 ar gyfer Adobe i roi yn eich llofnod eich e-bost. Sy'n trafferth cael hwnna mas hwnna. Felly, os ych chi moyn dod i hwnna staff, ewch i ace.express.cymru i gofrestru ar gyfer y hyfforddiant na. Rhad ac am ddim, prawn di llun am 4 o gloch. Bydde fe'n braf gweld chi'n am hwnna trwy'r gyfrwng Gymraeg, wrth gwrs. Hefyd, beth arall sydd ni? Wel, mae da ni sesiynau byw, gwers i byw wythnos nesaf. Dydd Merched nesaf, mae hi'n ddiwrnod iechyd meddwl, sy'n bwysig iawn, a mae hwn wastad yn sesiwn sy'n boblogaeth tu hwnt. Felly, cyfrestrwch, dewch fel heddi i'r wers fyw ar gyfer diwrnod iechyd meddwl ar ddydd Mercher, ond hefyd ar ddydd Gwener, mae hi'n ddiwrnod T.Q. Jones. Felly, ar gyfer diwrnod T.Q. Jones, bydd da ni gweithgareddau hwylus iawn i wneud archarwyr T.Q. Jones, y straeon bendigedig, a'r lleoliadau a'r cymeriadau gwych oedd e yn ysgrifennu amdani nhw yn un nofelau. Felly, dewch yn chi i wersi byw diwrnod iechyd meddwl di Mercher nesaf am 9:10 a diwrnod T.Q. Jones dydd Gwener nesaf am 9:10. A fel arfer, allwch chi gyfrestru ar gyfer y sesiynau yna yn syml iawn gan fynd i arweinwyr.express.cymru. Wel,
Diolch yn fawr i chi am ymuno. Diolch am y sylwadau. Mae'n hyfryd gweld pwy sy'n ymuno gyda ni. Cofiwch tagio fi mewn os ych chi'n postio rhywbeth o'r cyfryngau cymdeithasol. Ond am y tro, hwyl fawr a welai chi y tro nesaf. Hwyl fawr.